Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala Muhammadan rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khatimin nabiyyin wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Innama bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq." Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisil ukhra, "Man takabbara wada'ahu Allah, wa man tawadda'a rafa'ahu Allah." Allahumma ansurna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil kafirin. Allahumma sallimna wa ahlina wa baladina Aceh minal qaumil zalimin. Allahumma sallimna wa ahlina wa baladina Indonesia minal qaumil kadzibin, wa minal qaumil munafiqin, wa minal qaumil murtaddin, bi barakati maulidin nabiyyinal Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, bi barakati maulidin nabiyyinal Mustafa, wa bi barakatil Makkatil Mukarramah wal Madinatil Munawwarah. Amin, Allahumma amina ya rabbal alamin. Amma ba'du. Kru seumangat. Kru seumangat. Kru seumangat. Hai bansa Aceh nyang lôn tuan muliakan nibak malam nyang berbahagia nyoe. Geutanyoe bak malam nyoe ka tameusaho di dalam komplek dayah nyang tercinta. Tujuan dan maksud adalah untuk memeriahkan keputeraan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekaligus yaitu pembahagian hadiah adik-adik geutanyoe dan aneuk-aneuk geutanyoe di dalam mengikuti acara perlombaan di dalam dayah. Maka senantiasa Allah masih mencurahkan nikmat kehidupan geutanyoe bak malam nyoe. Mudah-mudahan akan sabe neucurahkan kepada geutanyoe dang-dang tawoe dalam alam kubur. Maka wajib bagi geutanyoe untuk selalu mengucapkan syukur alhamdulillah kepada Allah dengan cara mengerjakan segala perintah-Nya dan meninggalkan segala larangan-Nya. Selanjutnya, selawat dan salam sabe-sabe hana pri-pri geutanyoe lantunkan seulaweuet kepada junjungan Nabi geutanyoe, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, dan sekaligus kepada keluarga beliau, ibunda, ayahanda Rasulullah, para istri Nabi dan anak serta cucunya, dan kepada sahabatnya, dan orang-orang yang pernah melihat Rasulullah dan beriman kepadanya. Tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama yang muktabar dalam i'tikad Ahlus Sunnati wal Jamaah. Selanjutnya, ta'zim wa takrim, kemuliaan kepada pucuk pimpinan dayah tercinta dan seluruh para guru, staf siang dan malam, teristimewa kepada seluruh santriwan santriwati dayah yang tercinta, yang terutama adalah pemuda dan pemudi Gampông Lancok Lancok Bireuen nyoe. Dengan kekuatan kesatuan dan persatuan para pemuda dan pemudi, terbinalah acara, leubeh-leubeh acara malam nyoe tanyoe adakan dalam komplek dayah. Lôn tuan lôn jak keunoe mangat na meurasa that. Kiban muphom jih, nyoe lôn tuan peugah haba di dalam dayah. Laksana lôn meukat sira binéh laôt. Nah, laksana lôn meukat sira binéh laôt. Cuman lôn meukat cit, keuhan lagot eunteuk tapike meulikot. Cuman na ureuëng tanyong, bukan meukat sira binéh laôt, man na reuncana peumasen ie laôt? Kon. Reuncana lôn keuneuk peumasen eungkot lam laôt nyang han item masen-masen. Kiban muphom jih, dayah tanyoe ka teudong lam gampông, Keubanyakan nyang takalon, óh watée dayah ka rayeuk, umumnya nyang tem éh lam dayah, nyang tem meudagang keubanyakan kadang-kadang ureuëng luwa. Contoh dayah-dayah besar. Meunyoe daerah keudeh Aceh Timu na dayah Paya Pasi. Lôn tuan alumni di sinan. Nyan óh tapeuriksa ubena santri, lam 100 droe meudua droe sagai ureuëng daerah nyan. Laén ureuëng di luar daerah. Ha? Panton Labu, Paya Tukai atau dayah Lhok Nibong, dan dayah-dayah nyang lainnya. Nyan muphom jih, yaitu eungkot nyang ka beurtahun-tahun diéh di dalam laôt, han item masen. Bak teumpat nyang masen han item masen, maka teumpat nyoe teungku seukalian tapeulôp tapasoe aneuëk-aneuëk geutanyoe u dalam. Bukan makna han jeuet tamong laén. Terutama didiklah aneuëk geutanyoe nyang paleng toe deungon teumpat nyoe. Apabila singoh trok hajat geutanyoe, trok sampoe tanyoe, nyang seunang para orang tua. Jangan biarkan anak-anak kita hari ini disibukkan dengan segala jenis alat elektronik. Maka dengan ada hadirnya dayah ini, padub thon, 3 thon, ah? 3 thon. Ciptakan tempat ini tempat mendidik anak-anak kita. Inoe ka geudidik, ka tajok, ka geujaga. Cuman ingat mak yang berbahagia, ayah yang lôn tuan muliakan, watée nyang ijak keunoe terbatas. Meunyoe surah mantong jak woe malam, poh 6 troh keunoe, atau poh 5, atau siteungoh 6, atau kadang-kadang teuk beutroh keunoe sigohlom watée Maghrib. Lheueh seumayang Maghrib bersama, berdoa bersama, kemudian teuk na dudoe siat, ék beuet. Ha? Kemudian seumayang Isya bersama, ék beuet lom, kadang geutôb teuk poh 11 atau poh 10. Coba takali atau tatambah beurapa saah waktu aneuëk geutanyoe nyoe pat di dayah. Dalam watée 24 jeuem, poh 6 troh keunoe, poh 6, poh 7, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11. 5 jeuem tatarok aneuëk tanyoe na lam pesantren. Watée nyang geubri lé Allah 24 jeuem keu mak keu ayah. 5 jeuem sagai inoe sama dengan 19 jeuem treuk keu ureuëng syik. 19 jeuem teuk wajéb keu mak keu ayah untuk didik aneuëk. Ka tabi keunoe geudidik lé gurée geutanyoe. Lheueh iwoe inoe mak neudidik keumbali i rumoh. Takheun poh 11 iwoe, dang-dang teungoh tatanyong bak aneuëk tanyoe, peue geupeurunoe lé gurée i dayah. Peue masalah geupeurunoe rukon iman mak, tanyong balek supaya peue, ngat-ingat keumbali. Bék neubiarkan aneuëk tanyoe uroe nyoe bebe nan deungon HP. Kon makna lôn larang, hana lôn larang, nyan pribadi maséng-maséng ureuëng syik. Nyang bék neupeuturot deungon keuinginan aneuëk. Sayang keu aneuëk bukan makna peuturot kiban nyang galak jih, bukan. Selama itu tidak menjerumuskan anak geutanyoe deungon hancurnya akhlak atau akidah, jangan turuti mereka. Sayang itu bukan berbagi apa yang mereka perlukan, tetapi pada pandangan orang tua, jika óh tajok ata nyan rusak akidah, jangan berikan. Maka didikan orang tua ini jauh lebih penting. Óh watée singoh jaya aneuëk, hayeue aneuëk, keubanyakan gadôh jasa gurée. Leubeh-leubeh gurée aleh ba. Nyoe keu geutanyoe nyang uroe nyoe ka hayeue, ka tampil bak publik, ka dibri hormat lé ureuëng laén. Leubeh manyang kitab tabeuet daripada gurée aleh ba. Nyoe beumeuyum gurée aleh ba. Meunyoe sangkira teupeh até gurée aleh ba, sikrek mantong geukheun, aneuëk meutuwah. Uroe nyoe gata hayeue tampil di hadapan publik deungon ilmu agama nyang sangat tinggi. Tapi ingat, dasar ilmumu, kitab kuneng, kitab putéh, kitab merah, kitab ijo, hanjeuet kabaca aneuëk meunyoe hana kabunoe aleh ba ta sa bak lôn jameun. Ka peusakét até lôn aneuëk meutuwah. Rindu kukawoe bak lôn hawa kunak kalon tapi hantom hadir. Disibukkan dengan jadual padat. 24 jeuem uroe dalam kajian, malam pih sibuk. Hantom kajak saweue lôn, lôn ka teupeh até aneuëk meutuwah. Roh-roh lôn kheun eunteuk. Hana ridha lé lôn ateueh ileumèe nyang lôn jok keu gata. Lôn tarek pulang, paki. Meunyoe aléh ba ka geulakèe pulang lé gurèe aléh ba, ubena ayat nyang ka tafai, ubena hadih nyang ka na lam ulèe, ubena kitab nyang ka lheueh takheun, mandum sirna meunyoe teumeureuka bak gurèe aléh ba. Begitu pula dengan guru pada sekolah dasar SD. Hari ini kita sudah menjadi dosen. Tanyoe ka hayeue pangkat. Gaji 25 juta sibuleuen. Takali dalam sithon 12 buleuen, dubna ka péng. Tetapi kita tidak menghargai guru yang mengajarkan ini budi, bapa budi, ibu budi, dan sebagainya. Angkuh geutanyoe dengan orang-orang yang mengajari pada dasar. Ini pun menjadi malapetaka bagi murid-murid yang lupa akan dasar pelajaran mereka. Sigoe treuk mi ayah yang berbahagia. Nyoe teumpat geutanyoe, lam gampông geutanyoe, lagèe biasa dan lôn tuan yakin di sinoe aneuk-aneuk geutanyoe ka ramé, kuatkan akidah mereka. Bèk meujampu-jampu dengan akidah. Uroe nyoe di Aceh ka meulawok-lawok akidah. Hah? Watèe ban-ban lheueh tsunami, watèe ban-ban lheueh tsunami, na saboh aliran di Aceh, Millata Abraham. Millata Abraham, teuingat lôn 300 leubeh ureueng murtad tamong Millata Abraham. Payah geupeucap dua kalimah syahadat watèe nyan lam Masjid Baiturrahman, Banda Aceh. Padub thon seulang daripada Millata Abraham itamong OUDEK u Aceh. OUDEK, Aceh Utara Dek. ATIDEK, Aceh Timur Dek. BIRDEK, Bireuen Dek, BANDEK, Banda Aceh Dek, SABDEK, Sabang Dek, ASELDEK, Aceh Selatan Dek, dan lain sebagainya. Nyang tujuan watèe nyan ilakèe KTP geutanyoe dan fotokopi untuk dicok fotokopi yang tujuan ingin mendirikan gereja terbesar di Asia, tepatnya Aceh. Man keupeue KTP ngon KK sebagai bahwa ureueng Aceh ka setuju geupeudong gereja terbesar di Aceh. Ka bocor nyan hana jadeh lé. Ka putôh. Uroe nyoe akidah laén itamong. Seubeuna jih kon laén, cit jameun kon ka na, ka udeb keumbali. Syiah ka treb na di Aceh. Muhammadiyah cit kai manök cucoe. Mujazimah, Qadariyah, Jabariyah, dan lain sebagainya. Uroe nyoe nyang leubeh tampil di antara ajaran-ajaran sesat nyang laén, Wahabi Salafi. Ha? Meunyoe umi dan teungku na neukalon-kalon neubuka bak Facebook atau bak sosial media, Instagram, YouTube, WhatsApp, ha, atau aplikasi yang lainnya yang kira-kira jeuet neucok info. Asai bèk aplikasi nyang peudeuh aurat. Uroe nyoe aneuk-aneuk geutanyoe, hai mi ayah yang berbahagia, kai meugoyang-goyang, kai meujoget-joget dalam aplikasi. Nyang na aurat deuh aurat pih peudeuh, nyang na meujilbab pih peudeuh, ladôm saboh teuk nyang meucadar pih leubeh parah lom. Digoyang-goyang, digrôp-grôp cen-cen lam aplikasi TikTok. Ha? Goyang-goyang. Gob meulagu tanyoe peuraga. Meunurot musik, meurot nyang gaya. Nyang inong goyang ngon inong, na nyang inong goyang agam, ladôm peulop irama India. Cen keunoe, cen keudeh. Na nyang saboh teuk lôn teumé uroe nyan lagu teuntang masalah geupeujodoh lé ureueng tuha, ipeuduek mak i likot, ikheun jih lagu ikeue. Jih ikeue mak i likot, ipeudeuh mak-mak i lam lagu. Hana lé uroe nyoe martabat aneuk Aceh leubeh-leubeh nyang inong di Aceh. Nama Aceh sudah lama tercemar pada pandangan orang luar. Beuneupeutih. Lheueh peristiwa tsunami, cukup le perbedaan nyang goh takalon sigohlom tsunami. Pakaian ureueng Aceh uroe nyoe hana lé geuturi droe geuh, galak pakaian budaya luwa. Kana ikot-ikot tanyoe ureueng latah mi. Tanyoe tah nyang takalon nyan nyang galak deh. Peulom phon tanyoe pakai. Ha? Phon-phon tanyoe pakai. Peulom uroe nyoe teungoh meugah that teuntang masalah nyoe rinong, bungong balubu-balubu. Ha? Nyan soe boh nan janda keu bungong. Nyan mubacut hana adab. Seolah-olah janda nyoe cuma sebuah nama bagi sebuah bunga atau saboh bak kayèe. Ha? Nyang aneh lôn nyang hai kupiké trok bak janda bolong na. Hai janda bolong, man na tom neukalon janda hana bolong? Aku kheun janda cit ka bolong hai. Hai muphom jih meunoe hana lé gadis. Tidak baik kita menamai satu bunga dengan satu, apa kheun, saboh nama. Nyan janda nyan kan bagi ureueng inong nyang meuninggai lakoe atau ditinggalkan si suami. Ha? Uroe nyoe sibuk, padahai bak lubue nyan jameun ku lam paya kobiah na soe peureumeun nyan. Meu-eu-eu. Lewat tanyoe bak binéh jalan, tatamong keudeh jalan pama na teungoh kumeukoh. Na moto saboh teungoh ikoh padé. Inan pih tahu dong meujeueng-jeueng kalon moto ikoh padé. Singoh talewat lom kalon lom. Singoh lewat lom kalon lom. Eh, tahu tasot-sot. Sang kira meutuka-tuka ikoh, uroe nyoe ikoh rot keue, singoh jungkir balek. Atau iputa-puta, atau lain sebagainya. Nyoe han teutap sama. Nyang ikoh teutap iputa-puta, ipasoe padé lam abah, iruwah punggong, teutap lagèe sot. Tapi jingok kalon, mu. Nyan tanyoe ureueng Aceh latah. Rhot moto dam lam paya, meu-eu mantong tulông hana. Cok Facebook live streaming. Ha, tengok ni ha, tengok, tengok ha. Moto dam ka balek lam paya. Nyoe pasti supir teungeut. Iteupeue tan sapeue kan ka upat ini. Ka dosa hana meupucak bak live streaming nyan. Meu-eu. Maka jaga aneuk tanyoe uroe nyoe. Ka neubloe HP, ka, silahkan. Itu hak pribadi orang tua kepada anak. Lôn teungku cinta that keu aneuk, teungku nyan lôn aneuk kaôi lôn. 25 thon lôn hana aneuk. Uroe nyoe ka lôn kaôi, ya Allah, Tuhanku, meunyoe lahé aneuk kubloe HP beu raya saboh. Meulahé aneuk ka bloe HP engko. Silahkan neubloe HP. Berilah aturan pada pemakaian HP atau handphone. Hand tangan, phone, telepon, handphone, telepon tangan atau telepon bibit. Ha, awai keu gohlom na mat meunan mantong taloe. Meunyoe barokon bak binéh jalan igleng nyan, culok péng keunan tinggai nomboi. Telepon jameun. Ha, telepon geukheun, jinoe handphone, berarti telepon bak jaroe teuh. Neubi aturan keu aneuk. Nyoe lôn peugah keudroe ngat carông. Keu makna lôn atô, lôn hana hak lôn atô malam nyoe di sinoe. Geuundang ulôn tuan keunoe lé gurèe, geuyue kisahkan kisah Rasulullah. Akan lôn kisah eunteuk ubé keumampuan lôn tuan. Walau lagèe lôn peugah bunoe, nyoe lôn lagèe lôn meukat sira binéh laôt, tapi lôn seunang lôn peugah haba lam dayah atawa lam balè beuet. Pakon? Na gurèe tanyoe lam dayah. Apabila salah eunteuk, lheueh treuk geutegur. Nyan, itanyoe peureulèe peudeuh carông droe teuh sajan ureueng carông duek, bèk sajan ureueng bangai, cit deuh carông tanyoe bangai gob. Ha? Ureueng putéh geuduek sajan ureueng itam, cit deuh putéh geuh nyan. Cit duek sajan ureueng putéh, laju itam tanyoe. Putéh-putéh tanyoe ka hana seubeurapa ngon putéh Jepang. Nyoe beudôh ureueng Aceh ho jak peureulèe putéh keudeh u Afrika. Ideh cit ureueng itam mandum. Neupeugah aturan, neutem deungoe. Neuk, mak 9 buleuen aneuk ku meungandong. Ayah geuculak calok bak geumita beulanja aneuk meutuwah. Mulai phon mak geuteurimong nikah lôn, teurimong nikah pulan bin pulen deungon jeulamé seukian keu ulôn tuan tunai, nyan lôn aneuk meutuwah ka jeuet teupèh kulét ngon ayah gata keucuali bak-bak udhu. Laén bak nyan dua haleue keucuali rot likot. Uroe nyoe gata aneuk ka lahé bak pruet lôn 9 buleuen ka éh. Kah aneuk uroe nyoe ka 10 thon. Hana trép lé ka 11, aneuk nyang meujilang rayeuk-rayeuk aneuk meutuwah. Uroe nyoe ka kubloe HP keu gata saboh. Aneuk, ka peuseulamat aneuk mak di uroe kiamat. Bèk ka culok ayah keu lam nuraka aneuk meutuwah. Bèk ka pasoe mak singoh lam nuraka. Ka bantu mak aneuk meutuwah. Ka lakèe HP kubloe, tapi ka patéh aturan lôn. Peue mak? Ka itanyong. Nyang peurtama aneuk, HP ngon péng ayah geumita geubloe. Ka patéh aturan. Peue mak aturan? Deungoe aneuk meutuwah. Ka kubloe HP kah HP Android. HP nyang hana tombol, layeue mandum, tombol di dalam tu. Ha? Nyan HP nyan na kode sandi. Aneuk meutuwah, nyan kode sandi HP kah mak ngon ayah wajéb teupeue. Neujeuet lakée kode sandi HP aneuk? Neujeuet? Oi! Neujeuet lakée? Ha. Malam nyoe neujeuet lakée? Meunyoe neujeuet lakée, nyan barô lôn patéh. Peureulée neuteupeue kode sandi HP aneuk. Keupeue? Ngat jeuet tapeuriksa peue asoe dalam HP. Nyang peurtama lé, keuneuk puwoe, keuneuk puwoe, lôn peugah mantong. Kode sandi HP aneuk wajéb yah mak teupeue. Gob jeuet hana. Abang, adék, kakak, ureuëng sampé rumoh, mawa, mabit, apot, pocut, aneuk kumon, ha? Ngon sahabat, teuman. Nyan jeuet hana teupeue, tapi uroe nyoe kode sandi HP tanyoe keutimbang ipeuleumah bak ayah ngon mak, gét ipeuleumah bak cewek. Nyan, watée jadian, meuturi bak Facebook, ha? Beu status saboh. Meunoe tuléh, "Oh, malam minggu, aku tidur sendiri dalam kelambu." Peue neukheun? "Tidak ada yang menemaniku. Siapakah yang menjadi calon imamku masa depanku?" Pokok jih ku mandum bak ujong. Mak nyang hana iboh. Balah, peuék-peuék bak status, sigoe minggu na ureuëng like. Like nyan sukai kan? Droeneuh mi han teupeue nyan. Kon basa kamoe nyan. Droeneuh simak mantong. Di-like deungku kon makna khém, kon makna khém, kon makna wow, kon makna beungéh. Warna mirah bulat. I love you. Hana peue neukheun, nyoe meuri nyang kén-kén doh, ha. Like I love you, warna mirah. Ibalah, aku siap menjadi imam untukmu. Ka ibalah, ha, supaya bék bocor truk kadang Instagram nyan na cewek meulhèe boh truk, isinong nyan pih na mantan inan lam Messenger nyan, lam Facebook nyan, ibalah rot Messenger. Heran mah ada pun Messenger kan? Ngon kreh-kreh campli pun ada pun. "Assalamualaikum, ukhti." Nyan phon meuteuoh aneuk santri. "Waalaikumsalam, akhi." Nyan roh khal-khalah, ha. "Waalaikumsalam, akhi. Boleh kenalan nggak, ukhti?" "Ah, boleh, boleh sajalah." "Ah, siapa nama ukhti?" "Ah, Nur Hayati." "Siapa panggilan namanya?" "Ah, Dik Ti." Una Nur Hati na, nah. "Nama akhi siapa?" "Ah, Marzuki. Panggilannya Iki." Nama Marzuki, panggilan Iki. "Ukhti tinggal di mana?" "Ah, di Merdu." "Akhi tinggal di mana?" "Di Banten Lebu." Hai, ilong ureuëng Banten tu. Ada peugah daerah rot tu. Itanyong dudoe lé si Marzuki bak ukhti nyan. "Ukhti tinggal di Merdu, rumahnya di mana?" "Alah, dekat Kak Nah meukat adé." "Oh, ya, ya." Akhirnya meuturi phon. Ha, kirim-kirim foto, phon-phon kirim foto, kirim foto biasa-biasa mantong, model top idong, ha? Nyan top mata, nyan katrik-katrik-katrik. "Adinda, jika keseriusan anda dengan saya, nampaklah wajahnya." Kirimlah foto nyang deuh wajah. Ka jatuh cinta. Watée ka cinta, ya, meunyoe patut ta'aruf, ta'aruf. Ladôm kon ta'aruf. Bunoe pura-pura santri. Dudoe óh watée ka meuturi, pane na he ukhti-ukhti lom kan? Meunyoe kon adék, abang, meunyoe kon sayang, cinta. "Assalamualaikum, sayang." "Waalaikumsalam, cinta." Ai, meunan bahasa. Hah? Hanya pakat meurumpok, pakat meuturi-turi. Ya, wét keunoe, wét keudeh. Ujong-ujong kana cinta lam até, kana cinta lam dada. Dibuktikanlah cintanya. Saboh uroe jak acara pesta ngon keudeh Panton Lebu. "Adék, inoe na acara pesta ngon saboh glah jameun masa sikula SMA. Ijih kana dara barô, iundang gata-gata supaya ipeuturi kadang seudeupeu tanyoe jodoh bandua." Jak ateueh man pak kuéh lôn, hai pak kaéh. Keu bak acara pesta na kama linto beunan liéh ngon dara barô ju. Ka keu jeuet jak dilée. Nyang keuh inan phon, ka meusapat-sapat dua, DJ jih ka bunoe ka ipreh. Dari phon itelepon ka meulayeue rayu, "Ka jak, ka jak, ka jak. Buktikan cintamu, buktikan." Jak, jak, jak. Iman lipéh, beuet cit beu jak masa ubit. Watée rayeuk jeuet keu keuplat. Ha? Jak tu, jak, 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 jak. Ideh lah. Rayu pula rayu, ha? Tarik pantun pula tarik pantun dan lain sebagainya. Ujung-ujung terjadilah cinta yang tiada diridai oleh Allah. Ka meuzina. Watée ka meuzina, ya, Na nyang hamil, na nyang hana. Nyang ka hamil, ya, peugah bak abang, "Bang, adek ka berbadan dua. Abang buktikanlah cinta abang. Saya sudah buktikan cinta 3 bulan yang lalu." Ikheun lé si agam nyan, "Oke, Dik, saya akan buktikan cinta adik. Tak lama kita akan menikah. Tapi izinlah kakanda berangkat ke Malaya dulu." "Untuk apa?" "Cari uang ringgit untuk jeulamé adek." Ijak aju jih, aneh ka lahé na aneuk. Uroe nyoe Teungku nyan na di Aceh. Bèk neupiké hana. Na di Aceh. Nyang keujeuet cinta yang hakiki bukan cinta yang dilandasi oleh hubungan pacaran. Cinta yang hakiki yang disertai oleh ridha ilahi, ridha Nabi, orang tua keduanya. Oh, ka galak lakèe. Oh, ka hawa pinang. Han sép jeulamé, mutang. Hana ngon mutang, kredit. Cara kredit peugah bak ayah tuan, "Ayah, lôn kok galak ka keu aneuk droeneuh. Ah, mungkin lôn jak aba-aba, Ayah. Nyoe meuheuet that lôn keuneuk tueng jih keu dara barô lôn. Meurok lôn kalon dari ruman wajah Ayah, inan lah jodoh tuleueng ruthok lôn. Izinkanlah Ayah lôn pinang aneuk droeneuh." Gèt. Jeulamé hana le-le, meu-15 manyam. "Ayah, lôn ureueng hana, Ayah. Tapi lôn na reuncana usaha. Ayah, meunyoe biet-biet bèk yo neukheun lôn kadang-kadang teujadi saboh hai nyang jeuet keu zina, Ayah. Neupeunikah lôn, Ayah." "Man jeulamé?" "Mutang, Ayah." "Han jeuet taputang barang kaho, takredit Ayah pih jeuet." "Kiban makna kredit?" "Lheueh meunikah Ayah, peue nyang neupeulaku singoh tulông bèk neugaji Ayah. Koh bak gaji nyan." Meunan contoh umpama. Ha? Jadi nyan adalah cinta yang hakiki. Uroe nyoe ureueng nyang berhubungan nyang rupa, peugah teuk adek cinta keu lôn, buktikan cinta. Salah jalan, meurumpok azab Allah. Terjadilah zina, hamillah di luar nikah. Soe nyang malèe? Ureueng syik. Soe nyang malèe? Gurèe nyang peurunoe. Seolah-olah hana geudidik, padahai ka sép jra geudidik. Nyoe keuh uroe nyoe nyang peureulèe taseumike lé geutanyoe beusama. Ingat, meunyoe kana cinta lam dada, nyan ureueng syik mak hana lé jipeureumeun. Ha? Kheun gurèe hana lé pupèe, lagèe kheun lé awak di Jakarta. Meunyoe na cinta di dalam dada, ayah ngon po ma han pat peugah haba, tayue jak ukeue, dijak u likot, tayue tagun bu, ditagun eungkot, dup dap, dup dap, dup. Lam jantong meudup, dup, dup, dap, dup, dap, dup. Su jantong meudup-dup, malam han teungeut, uroe han teunang, teubayang-bayang wajah adinda, tayue jak u blang. Dijak u laôt, dijak meurumpok ngon si Mat Daud. Dup, dap, dup, dap, dup, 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 dup. Lam jantong meudup, dup, dup, dap, dup, dap, dup, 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 dup. Peue lagèe? Hai kukheun saboh, mah hana kukheun lom lagu meusaboh pih. Abak dari bunoe hana ureueng lagu meusaboh pih. Ada yue kheun bak lôn mandum. Bèk yo neuh mak, lôn abang Ibeurgek, peue yo neuh. Hana peue neuhi ngon abang Ibeurgek nyoe. Padub boh album peureulèe malam nyoe ka na lam ulèe lôn. Slow meudaroe neuh. Hana patéh? Hana patéh, pak pih lôn neulakèe nibak Ibeurgek citelepon gek. Teungku Masyhur Waroni dari Pantai Labu nyoe abang droe keuh. Pasti jaweueb, "Nyoe abang lôn." Neutanyong pakon, tuha geuh nyan ngon lôn, maka abang ikeu lôn. Nyang meunan jih, tuha-tuha umu. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia. Ka. Dayah jadikanlah aset gampông. Dayah jadikan aset gampông. Alumni dayah, aset dayah. Dayah aset gampông. Meunyoe na gampông han teurimong dayah, sama deungon ka geu-undang bala. Meunyoe na gampông han geutueng balée beuet, sama deungon ka geukawot bala. Meunyoe na saboh gampông han geutueng teungku nyang seumeubeuet, nyang peubleuet aneuëk bansa, sama deungon di gobnyan ka geulakée murka Allah Taala. Maka uroe nyoe gurée tanyoe nyang na bak balée beuet nyoe, hargailah capek mereka. Padub na hék geuseumeubeuet aneuëk geutanyoe. Dubna teungku peuduli ureuëng syiek keupada gurée. Lôn tanyong hana bak abi, bak gurée-gurée hana lôn peugah haba teuntang masalah balée. Cuman malam nyoe lôn keuneuk tanyong, neujaweueb deungon keusadaran asli dirimu, wahai para ibu dan para bapak. Dubnoe ka treb aneuëk neujok beuet-beuet, 3 thon ka ijak beuet noe. Padub goe lam simalam na neumé ie aqua meusaboh glah keu teungku nyang seumeubeuet aneuëk droe? Ci jaweueb. Lam sithon padub boh aqua neujak mé simalam, teungku? Nyoe. Nyoe teungku seudeukah lôn saboh aqua keu droeneuh. Grah that-that teungku droeneuh. Na neumé-mé kah? Seulama 3 thon na? Hana, mulai singoh mé. Padub droe wali murid peugét julu-julu aqua. Peugét grup saboh, grup WhatsApp, WhatsApp aqua. Oh, bék aqua, aqua ata Perancis. Ka tuwoe. Nya iya nya, nya pui. Iya dara, iya dara. Ata ayah tu. Nyan mé, peugét grup iya dara. Kubah ata gob keudeh, pakai iya droe teuh. Oh, hana iya dara, iya takwa. Tapi takwa tu hai imon. Ha? Atau iya mutlak, iya laén lah. Mé keu gurée. Beuna peuduli. Geuneuk meulakée han geujeuet. Seolah-olah gobnyan geuboh-boh batas. Ha? Kadar mantong kadang-kadang geulakée minyeuk lam, péng-péng lampu sibuleuen, na nyang hana bi. Tapi kainoe gampông lôn deh langét. Meutheun péng lampu, hai mak, nyang lôn peugah bak droeneuh. Masa droeneuh jak beuet. Masa awai-awai droeneuh jak beuet, sigohlom na kamoe lah. Masa droeneuh jak beuet watée-watée Aceh nyoe goh na lampu paih rata lungkiek. Mantong model mé panyöt culot, panyöt surungking. Ha? Watée teuingat lôn mantong glah 6 SD lôn na pernah di Aceh maté lampu sigoe. Aléh 2 buleuen, aléh 3 buleuen, aléh sibuleuen. Ban sigoe Aceh maté lampu, na teuingat watée nyan mé panyöt surungking. Ha? Nyang mé lilén, nyang mé suwa, nyang mé nyoe, nyang mé jéh. Maséng-maséng aneuk miet imé lampu droe. Ha? Imé lilén droe. Pat ipeuduek teungku? Ikeue teumpat droe beuet. Aneuk miet laén nyang hana lampu, nyang hana lilén, ka keuh jih agak seupôt watée beuet. Takheun na cahya ata imé lé ngon, han seubeurapa deuh watée beuet. Uroe nyoe ka na lampu, hana geuyue mé lé lilén, hana geuyue mé lé panyöt. Kiban cit nyoe lampu nyoe nyang ka geupeudong tajih sama-sama. Ha, umpama meunyoe di sinoe lôn hana lôn peue na geulakée atawa hana. Meuseu na geulakée geupeugét nyoe sidroe-droe murid keunong péng lampu untuk tabayeue tatôb lampu dalam sibuleuen 5.000 umpama. Lam 100 droe murid, na murid 20 droe nyang hana bayeue péng lampu, kon hai bayeue bujih, kadang-kadang mak ngon yah hana geupeureumeun. Ataupun droe batat, geujok péng na, keunoe hana trok, ha? Atau sama sekali di mak ngon yah lheueh geujok beuet bak teungku, ata jok-jok beuet bak teungku nyang ramé model ureuëng. Jak malam Rabu mé aneuk miet nyoe lôn peuleueh masalah balée lé bacut, kareuna nyoe peugah haba lam balée. Nyan, lôn peurayeuk gurée geutanyoe, dubna keuramat gurée tanyoe lam gampông nyoe. Jok aneuk miet, "Assalamualaikum gurée." "Waalaikumsalam." "Dari pane?" "Dari Lancok-Lancok cit gurée, nyoe pat rumoh cit likot balée." "Gurée, si nyak ka 7 thon. Ah, SD ka lôn jok. Malam beu wét-wét gurée, geutan meuganggu gurée. Nyoe teungoh kukalon pilum bak Antv nyang pilum barat poh 11 sampai poh 12 nyan teungoh kuinan teungoh coh laén. Rak kukong aneuk-aneuk. Bak jok bak gurée neupeubeuet siat. Jak jok bak balée tok bék meuganggu gobnyan rumoh. Na model meunan ureuëng chik. Na meunan. Tapi teungku geutueng cit. Takheun lé tanyoe, "Gurée, nyoe aneuk lôn neudidik that beujeuet keu ureuëng." Neudidik that beujeuet keu man nyang geumé nyan tho. Ai ureuëng cit. Nyang gét pulang keu lôn, nyang brok pulang keu teungku. Nyang gét keu tanyoe, nyang brok cit keu teungku. Nyang keujeuet kadang-kadang aneuk teungku-teungku pimpinan balée le brok akai aneuk batat, bahkan ubena batat nyan ka abéh trok aneuk teungku. Sabab ka takheun meunan. Nyan geupeugah nyoe lam simalam, lam sibuleuen 5.000. Hana tajok-jok, hana tapeureumeun. Lheueh tajok, ka keuh tajok, hana takontrol, na ijak, hana trok, na trok, hana iwoe, hana peureulée peureumeun, nyang peunteng jih na ibeuet. Hana teukontrol, lagée surah bunoe. 5 jeuem watée inoe, 19 jeuem sajan tanyoe. Na nyang leumiet hana bayeue péng lampu, jih ibeuet bak lampu gob. Lagée surah bunoe lilin, hana deuh. Uroe nyoe na aneuk miet tanyoe nyang han tem bayeue péng lampu, ureueng syiek hana geupeureumeun. Sama deungon jih ibeuet bak lampu gob, i gob ibayeue, jih hana ibayeue. Beuna até. Kreueh até. Cukup payah itamong iéleumé. Pakon? Peurtama, ibeuet jih bak cahya gob, ilakée idin cit ka hana aneuk miet, teuma ilakée idin hana sah tasaruf. Ho cit, orang-orang tua, wali-wali murid, nyang hana geubayeue péng lampu aneuk, aneuk nyan ibeuet bak cahya gob, ubena wali murid lam 100, 80 droe, 20 droe hana bi, lam 40 droe payah geujak ilakée idin. Ho droeneuh mi, ho droeneuh bang, ho droeneuh yah, ho droeneuh abu. Nyoe aneuk lôn treb ka 2 thon ka ibeuet hana kubayeue-bayeue péng lampu. Meulakée idin bak droeneuh beuh. Ateueh aneuk lôn ka ibeuet bak lampu nyang ibayeue lé aneuk droeneuh atau nyang ka neubayeue lé droeneuh. Geupeu idin teungku. Nyang keujeuet, nyoe salah saboh efek aneuk-aneuk geutanyoe uroe nyoe batat iéleumé agama. Padahai lé geutanyoe awai kon tajak beuet. Maka lôn ulang balek, tanamkan akidah yang benar. Nyoe pat teumpat geutanyoe, dayah nyoe beriktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah. Bék itamong akidah-akidah sesat yang lainnya di Aceh. Ha? Wahabi Salafi. Yaitu mengatakan maulid itu haram. Menempel foto ulama di toko, di rumah, syirik. Ilôn lôn teupeue pakon han jeuet tipék foto ulama bak bintéh, bak keudè, bak rumoh pakon. Kareuna hana foto jih nyang na bak keudè. Beungéh, ilôn teupeue. Ma han jeuet peugah malée, gengsi. Raya gengsi apa taat nyan. Peue neukhém. Nyoe serius peugah haba. Ha? Dan lôn salah sidroe ureueng nyang tem bergabung untuk tapeuturi toh ajaran-ajaran yang sesat dan menyesatkan. Hai peugah jih, han jeuet tipék foto ureueng maté, han jeuet tipék foto ureueng udeb, nyoe jeuet neukalon teungku lam YouTube, neubuka mantong pemahaman Wahabi Salafi tentang menempelkan foto ulama di dinding. Iteubiet ju lam YouTube. Han jeuet tipék, syirik ipeugah. Dan tipék bak keudè. Ha? Tipék, tipék lé ayah, tipék bak keudè, tipék, tipék, tipék. Kemudian teuk paki nyoe padub thon ukeue. Nyan jipeugah. Padub thon ukeue, ibeudôh aneuk-aneuk po keudè, ayah lôn geutipék foto ulama bak keudè. Tujuan nyoe pasti peularis, supaya ureueng ngat ramé jak meubloe, supaya barang nyang geupeubloe ngat rijang abéh. Paki singoh icok itikot lé aneuk geutanyoe, tempel foto ulama di dinding atau di toko-toko sebagai pelaris. Nyan jih peugah. Kon itikot tanyoe. Tanyoe meubacut hana taitikot keu foto nyan sebagai pelaris, meubacut tan. Maka karangan-karangan Wahabi Salafi hari ini yaitu untuk memecah belahkan umat Islam. Dan kajian yang dibuat, yang dibawa oleh mereka bukanlah kajian yang datang daripada Ahlus Sunnati wal Jamaah, berdasarkan daripada perintah Allah dan Rasul. Ureueng nyoe tatipék foto ulama di rumoh keu karena cinta teuh. Abuya Muda Wali padub treb teungku jiôh ngon tanyoe. Han tateumé kalon wajah gobnyan keucuali uroe nyoe soe Abu Tu di Blang Blahdeh. Ha? Droeneuh murit Abuya Muda Wali, Abuya Profesor Jamaluddin Wali, Abuya Muhibbuddin Wali, Abu Tanoh Abée, Abu Tanoh Mirah, ayah di Leuge kamoe di Peureulak, Abu Alubili, dan abu nyang laén nyang ka neuwoe bak Allah. Uroe nyoe kadang-kadang na ureueng tanyoe nyang han teumé kalon foto, han teumé kalon toh ulama-ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Aneuk-aneuk geutanyoe, nyan soe neukalon lom. Maka na foto sebagai mengenang, paling tidak ituri nyoe hai ulama-ulama Aceh yang bermazhab ahlu Syafi'i dan beriktikad Ahlus Sunnati wal Jamaah. Ka ituri lé aneuk geutanyoe walau hana meurumpok, ikalon muka ulama, cinta keu ulama. Meuheuet jih beujeuet keu calon ulama untuk menegakkan akidah yang benar di Aceh. Nyan tujuan tanyoe, kon jak lagot barang. Nyang peugah lagot barang, nyang keu silempap nyan. Ya, Abu Dapé alias Abée Dapu. Jih nyang peugah. Dan di tanyoe hana patéh. Peureulée peugah na ureueng di Aceh nyang patéh. Dan dia termasuk orang-orang yang mengajak orang lain untuk menghina ulama. Keu Abu Mudi dubna dicaci. Ha? Sehingga cukup ramé ureuëng-ureuëng uroe nyoe bak akun Facebook teungku. Ata meunoe jih meurok keuadaan dunia nyan payah tapeugah, ngat teupeue. Hana di Lancok, Lancok nyoe na Pantai Labu. Hana Pantai Labu, na Bireuen, hana Bireuen, na Sungai dan sebagainya. Ramé that ka ureuëng-ureuëng uroe nyoe keulompok-keulompok ureuëng Aceh nyang jihina ulama, baik lewat akun sosial media, bahkan secara langsung-langsung. Uroe nyoe teungku beudôh sidroe ureuëng peugah keulompok sebagai bos pakat ureuëng hina ulama. Ya Allah. Padahai mak ngon ayah jih bak ulama nyan geubeuet. Mak dan ayah jih bak ulama nyan geubeuet, tapi tok bak aneuk hina ulama. Masya Allah. Dubnoe ka anco generasi Aceh. Maladôm na ureuëng kheun teungku, teungku pakon teungku ulama hana doa keudeh keu ureuëng hina-hina nyan beupak luya beuitak lileng lanteue. Ulama kon lagée akai tanyoe meukurok barek, gobnyan göt. Neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, Tuhanku, neubi ureuëng-ureuëng nyang model nyan, ya Allah, beumeurumpok hidayah. Bék ilée neupeumaté keucuali na taubat nasuha." Geucok akhlak Rasulullah, itanyoe jeuet takheun barang kapeue, tanyoe hai tatheun, duek hina tanyoe, jihina tanyoe hai tatheun, ulama hai tatheun. Dumnoe ka uroe nyoe akidah ureuëng Aceh dong. Soe nyang peuanco teungku? Droe ureuëng Aceh. Teuingat lôn saboh video nyang viral watée muzakarah di Paya Pasi, aléh muzakarah kali pertama, aléh kali kedua, ka tuwoe lôn geumat miet lé Abu Tu. Lam asoe video nyan seucara singkat lôn koh laju, peue geukheun lé Abu Tu? Singoh teuma di Aceh geukheun. Nyang poh ulama Aceh, ureuëng Aceh. Nyan video nyan cukup trép ka geukheun, bék salah tuan, mungken meunyoe teungku seutôt meuteumé. Ka troh masa nyan uroe nyoe teungku. Ka hai poh secara langsung, tetapi dengan mengadu domba bangsa Aceh untuk menghina ulama, mencaci maki ulama bak uroe nyoe. Bak detik nyoe teungku, mereka sudah berhasil. Bangsa droe teuh. Nyan nyang hina ulama. Laén nyang peuadu domba, laén nyang peupoh bangsa. Salah saboh uroe nyoe nyang ilanya bangsa deungon tapeubloe barang nyang diharamkan lam neugara dan agama. Nyoe mak lôn peugah peunteng-peunteng ilée, kareuna nyoe peunteng that-that. Peubloe sabu-sabu, agen sabu, awak peubloe, ha? Awak bloe, awak piep, awak pakèk, awak peutamong. Ka sép kafé-kafé di luwa ipoh ureuëng Islam di Irak. Ka sép kafé-kafé luwa deh ipoh ureuëng Islam di Myanmar, Rohingya. Ka sép keudeh ureuëng-ureuëng kafé ipoh ureuëng Islam nyang na di Palestina dan lain-lain sebagainya. Bék lé tanyoe ureuëng Aceh, ureuëng Islam tapoh ureuëng Aceh, tapoh ureuëng Islam. Membunuh secara pelan-pelan. Maka ureuëng-ureuëng nyang model meunan, tapeusapat geuh, tapidato ateueh ureuëng nyan, tapeuék ujong balée keunoe, tapeuduek geuh, padub na geuh, na meusiploh, taundang keunoe. Taceuramah teuk, meunoe cara ceuramah. Gata ban siploh nyoe tukang peubloe sabu-sabu. Nyan sabu-sabu nyan cukup bahaya. Meunyoe ipiep lé generasi adék-adék aneuk-aneuk nyoe mandum, nyan rusak pikeran. Malam nyoe cuba geutanyoe buat studi banding, tapeugah bak awaknyan. Ipat na aqua 10 boh. Di sampéng aqua nyan na racôn bui. Kacok racôn bui, kapasoe lam ie aqua. Hah? Kacok racôn bui, kapasoe lam ie aqua. Anian ka kocok-kocok atau ka grok-grok, kapuwoe u rumoh. Trok u rumoh eunteuk, kajok keu yah keuh. Hana yah keuh, kajok keu mak keuh. Han sép keu mak keuh, katamah keu adoe keuh. Hana adoe, kajok keu peurumoh keuh. Ka maté peurumoh keuh, kajok keu aneuk keuh. Pokok jih keuluwarga kah kabi ie racôn bui nyoe. Kira-kira item jok peue han mak? Hai jok. Pakon sayang keu keuluwarga droe? Keuluwarga droe sayang, pakon keuluwarga gob dibasmi, dibunuh dengan secara pelan-pelan, diracun dengan racun yang diharamkan oleh agama dan negara. Nyoe uroe nyoe nyang cukup hék. Riba meunan cit, péng riba lam gampông. Nyan neutulak, peue ikheun nyan, péng koperasi na. Péng koperasi. atau jeunèh-jeunèh riba nyang lainnya, rentenir atau lain sebagainya. Nyan bèk na lam gampông. Utang 1 juta, bayeue 1 juta teungoh, atau utang 2 juta, bayeue 2 juta teungoh. Pokok jih leubèh deungon syarat pada akad. Itu jenis riba. Sigoe tapajoh riba, Teungku, neupeugah rayeuk that desya, lagèe berulang-ulang kali tanyoe meuzina ngon yah teuh. Di sampéng Ka'bah, meunyoe ureueng inong nyang pajoh riba, lagèe seolah-olah tanyoe berzina deungon ma teuh binéh Ka'bah apabila tanyoe ureueng agam. Nyan dum nan desya. Maka sama-sama ureueng nyoe takeureuja sama tanyoe teuntang masalah maksiat deungon Kapolsek, deungon gurèe-gurèe nyang na di dayah. Nyoe sangat peunteng. Meunyoe lam pruet geutanyoe ka meusapat ata hareuem, nyoe ileumèe agama teutolak. Karena barang najis han meusapat ngon ata suci. Nyoe nyang peureulèe taingat, peureulèe tasatoh, sama-sama taurôh, sama-sama tajaga. Mudah-mudahan aneuk geutanyoe nyang na bak dayah nyoe ka geudidik lé gurèe geutanyoe beujeuet peuneurus daripada gurèe-gurèe geutanyoe untuk membasmi aliran-aliran sesat dan untuk menguatkan akidah Ahlus Sunnati wal Jamaah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Maulid. Bunoe na geukupas bacut lé gurèe geutanyoe teuntang masalah maulid. Maulid nyan meunyoe meubèk salah dalam bahasa nahu sang isim zaman ko. Daripada kalimat walada. Isim zaman, makna zaman masa. Masa Nabi dilahirkan. Artinya, mengadakan maulid memperingati masa Nabi dilahirkan. Atau mangat takheun lé tanyoe uroe lahé Nabi. Masanya bak tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon Masehi ka u likôt. Cuman mi bèk panyang ilèe lôn sambông bak teuntang maulid. Lôn keumeuk tanyong ilèe bak umi-umi, na neujak beuet droeneuh di gampông nyoe? Peue uroe beuet ureueng inong? Peue uroe mi? Uroe Minggu. Malam Sabtu. Inong agam sapat-sapat. Ureueng inong mantong. Ureueng agam peue malam? Lôn tanyong bak droeneuh cit. Ramé ureueng inong ureueng agam, peue tanyong bak ureueng agam meunan tan? Hai na cit empat nyang wah. Buka. Nabi padub droe? Nabi 25, Rasul padub droe? 46. Meutamah Tukimin sidroe dari Jawa. Nabi 124 ribèe, Rasul 25. 124 ribèe panghulèe manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé saudara. 124 ribèe panghulèe manusia. Mukjizat geumeumacam lagèe beutathèe, wahé saudara. Ladôm nabi, ladôm rasul nyang man keurajeuen leungkap lam donya. Nabi 124 ribèe. Lam 124 ribèe nabi, nyan geusortir nyoe bahasa keren lawét nyoe, 313. Teusortir keumbali 25 droe rasul. Beda nabi ngon rasul, nabi menerima wahyu perintah Allah untuk diamalkan untuk dirinya dan tidak disampaikan kepada umat, karena nabi hana umat. Sedangkan rasul menerima perintah daripada Allah melalui Jibril dan disampaikan kepada rasul, diamalkan sendiri dan disampaikan kepada umat, karena rasul na umat. 25 droe rasul, nabi geutanyoe nyang awai that geupeugöt nur dan juzuk nyang terakhir lheueh lahé banmandum nabi. Sama dengan Nabi Muhammad, nabi nyang keu-124 ribèe. Nyang meunyoe geutanyoe nabi. Nabi Muhammad, nabi keupadub? Nabi nyang keu-124 ribèe. Rasul nyang keu-25. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, Peunutôp seugala nabi, toh, 123.999. Nabi Muhammad nyang keu-124.000. Muhammad khatimin rasulin, peunutôp seugala rasul. Toh, dari phon Nabi Adam dan rasul-rasul sampai trok Nabi Isa nyang keu-24. Sama dengan 25 droe rasul geuboh tanda bak tuboh tanyoe. Pat teungku? Limong bak gaki, limong bak jaroe, 10 bak gaki, 10 bak jaroe, limong bak ulée. Toh-toh teungku, geutanyoe nyang normal, hana sie nyang cacat, nyang lahé hana aneuk gaki atawa ka putôh dudoe watée remaja. Aneuk gaki lôn ngon aneuk gaki droeneuh blah uneuen limong, blah wie limong, limong tambah limong 10. Aneuk jaroe blah wie limong, blah uneuen limong, limong tambah limong 10. Aki 10, jaroe 10, 20. Bak ulée limong, dua mata, dua geulinyueng, saboh lidah atawa saboh babah. Dua geulinyueng, dua mata, peuet, peuet tambah lidah, limong. 20 tambah limong, 25. Asmaul Husna lam Al-Quran. Ha? Nama-nama nyang bagus. Meunyoe tabuka Al-Quran, meunan talop phon laju, meunyoe Quran baru, meunyoe ka tuha, hana lé ka teupriek-priek. Meunan tabuka phon meutuléh ju, "Huwallahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim." Ar-Rahman pada yang pertama, As-Sabur pada yang terakhir. Meunyoe takira, na 99. Bak phon lapék, meunan cit bak peunutôp lapék nyang terakhir, lagée sot cit meutuléh, Ar-Rahman bak awai, Ar-Rahim bak terakhir. Ar-Rahman bak awai, As-Sabur nyang terakhir. 99 Asmaul Husna, na bak paleuet jaroe lôn, bak paleuet jaroe droeneuh. Hana beuteh, ci kalon paleuet droe jaroe maséng. Ci kalon paleuet jaroe maséng-maséng. Hana kalon keunoe, hana kalon keunoe. Nyoe jaroe blah uneuen. Droeneuh eu inan, lôn eu inoe. Itanyoe nyoe bak jaroe na garéh. Mangkeu kadang han saban ngon garéh ilong nyan, hom neh. Ilong na. Nyoe pat blah noe neuk jaroe, na meugaréh sikrek, srak meugaréh. Nyoe garéh sikrek nyoe sa lam basa Arab. Nyoe pat lagée ureueng inong sôk silu keutak ka teupéng apa. Nyoe lam basa Arab lapan. Oh, takira dari keunoe, 18. Blah wie, awai ureueng inong teupéng. Barô garéh sikrek, lapan sa. 81 blah wie, 18 blah uneuen. 18 tamah 81. 81, 80 tambah 10, 90. Lapan tambah sa, sikureueng. 18 tambah 81, 99 Asmaul Husna. Pakon meunan Teungku? Fi ahsani taqwim. Manusia ini badan yang paling bagus, bentuk yang sebagus-bagusnya adalah tubuh tanyoe manusia. Maka jaga tubuh tanyoe kiban geuatô lé Allah, bak ulée dua mata di hadapan, geulinyueng di samping untuk bisa mendengar. Ah, tajak ukeue Teungku, ureueng hôi idéh deuh tadeungoe, ureueng hôi idéh leubeh lom deuh tadeungoe. Pakon? Karena di punyueng nyoe keudeh posisi. Ureueng nyang hôi likot leubeh lom tadeungoe. Pakon? Karena ditôb deungon ôn geulinyueng nyoe. Jadi pantulan suara i likot dipoh sinoe sehingga deuh tadeungoe noe. Rot keue, rot likot, rot ateueh, rot bawah, yup, mandum dan deuh tadeungoe suara. Ka lheueh geuatô lé Allah Taala. Geupeuduek lidah, geupeuduek gigoe nyang cukôp meusaneut antara bawah ngon atas, ladôm na nyang maju bacut, na nyang mundur, ladôm saré. Ladôm bibi u dalam, igoe u luwa, ladôm bibi u luwa, igoe u dalam. Nyan hana putéh reun tanyoe. Nyang penting syukur ateueh nikmat. Geupeuteumoh bulée, bulée. Ha, bulée nyang na bak badan. Ôk, ôk na batas, iteumoh panyang, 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 meunyo hana takoh. Meunyo tareuet-reuet cit lagak, ha? Asai ék tajaga, ôk tanyoe sabe lagak. Antara ôk ngon bulée mata han geupeusaban lé Allah. Sangkada panyang bulée mata ngon ôk, duna ka panyang bulée mata. Geujaga, buet Allah. Bulée lam punyueng, bulée lam idong, na sama lagée ôk? Hana. Meunyo panyang bulée lam idong lagée ôk, na peue meurah-rah, hanjeuet pajoh makanan. Misé janggot. Geupeusaban, han geupeusaban lé Allah. Dubna kadar panyang misé. Meunyo bibi panyang lagée janggot, meutôb babah kiban pajoh makanan. Payah takuak lé. Culok bu. Ha, habéh bu. Mita jak pesta tae moto gop, nyan teumé kubah teuh inan, gadoh takuak-kuak misé. Geuatô lé Allah. Bulée geuti. Dumna panyang, na kadar droe. Ha? Antara masa tumbuh ôk nyang na bak ulée deungon bulée geuti han saban. Sangkira sama panyang, na peue takruk-kruk tapi. Bulée punggong. Kan han sama neugui dimoh. Ka lheueh geuatoe lé Allah. Fi ahsani taqwim. Tugas tanyoe syukur keu nikmat sagai. Tapi han syukur, sombong tanyoe. Man takabbara wada'ahullah, soe nyang peukhét, soe nyang peusombong droe, peuangkuh droe, peucongkak droe, peuhayeue droe gob bak manusia, leubeh-leubeh sombong ngon Allah. Wada'ahullah, geupeukhét, geupeuhina donya dan akhirat. Wa man tawadha'a rafa'ahullah, soe nyang peureundah droe, ha? Hana geupeuhayeue deurajat droe, walau deurajat ka manyang. Rafa'ahullah, geuangkat deurajat oleh Allah. Tanyoe Aceh teungku peue nyang hana geubri lé Allah, ubena nikmat mandum na di Aceh. Batu Bara, Aceh Barat. Siblah gampông ngon Pucôk Reudeup, Meulaboh. Gunong Meuh, Aceh Selatan. Minyeuk, Aceh Timu, Peureulak, Rantau Panyang. Dumpeue na di Aceh, sép. Boh kayée, oh, luar biasa. Boh drien paleng mangat, Tangse. Ha? Boh aneuh paleng mangat, Takengon. Dumpeue na di Aceh. Tapi uroe nyoe ho ka gadôh. Bungong lawang Aceh Selatan, bungong lawang di Sabang, uroe nyoe han saban lagée bungong lawang jameun harganya. Han saban. Ureuëng Aceh goh lé kufur nikmat, sombong ateueh nikmat Allah. Boh drien Tangse ngon. 2 thon ka u likot lôn dakwah di Blang Thot. Tangse. Lôn tanyong bak ureuëng Tangse, nan teungku inoe ureuëng Tangse teungku kon hayeue-hayeue that boh drien. Mamèh-mamèh that teungku. Tapi bunoe lheueh pajoh khauri geubi boh drien keu lôn, ukeue meuhan tamè saka han mamèh boh drien. Lôn tanyong. Geujaweueb hai na lam teungoh dakwah nyoe lagée lôn tanyong. Geujaweueb lam kawan, i likot. Pane teungku han tusoe kheun jameun. Iga nyan pih geujaweueb, kiban geukheun, meunyoe daerah kamoe teungku meunyoe musém boh drien nyoe asèe luwa. Nyan dub nan kalimat. Peureulée peugah peue teugaboh ngon bahasa. Ha? Masa jameun Aceh hayeue ngon udeueng. Ureuëng meuneuheun teungku ureuëng Aceh, ithèe teungku leubeh-leubeh Aceh Timu, daerah lôn tuan. Nyan ureuëng Aceh, Aceh Timu keubanyakan neuheun teungku. Rata-rata jameun kaya dum ngon neuheun teungku. Ha? Lheueh cok udeueng wat bibit raya nyan ukuran teungku 10 neuk sikilo nyan. Ukuran panen geuh nyan geubloe dumpeue nyang ék-ék bloe. Nyang tinggai teungku udeueng reukieh, ha? Udeueng jumbo, udeueng putéh, ya, udeueng iék tinggai dan sebagainya. Beudôh ureuëng gasien geulakée idin, "Abu, neubi kamoe piléh udeueng tèk-tèk nyan keu kamoe." Jeuet jak treun jeuet keudeh. Geuidin, geuidin, tapi bak warong kupi peue geukheun, "Eh, hai kuek putéh ka itreun lam neuheun." Keu ureuëng gasien kuek putéh kheun keu jameun. Hina that tanyoe nyan ban bahasa ureuëng Aceh, hana peue peugah kon nyan ka teujadi di Aceh. Uroe nyoe teungku rata neuheun ureuëng han lé panen pakon gagal. Keunong peunyakét, ié tabeue, cit na cara pakon, watée geubi nikmat hana syukur. Watée meugah batée giok di Aceh, meuyok-yok Aceh. Nyan ureuëng peucinta batée nyang muda-muda, 'oh tapareksa lam kéh siluweue, nyan na sentée ubeut saboh-saboh. Pat nyang meusipak batée cok, loh. Sa loh. Oh, solar, oh, solar. Loh lom bensin. Loh lom Sulaiman Kuruk. Loh lom Daud Saruk. Ubé nan, nan Nabi ka jeuet keu aneuk batée dum. Lhée soe boh nan hom ka geuboh-boh nyoe. Watée nyan teuingat lôn masa teumeung batée giok teungku daerah peue na kan aléh peue. Sampai lé na nyang peugah mata eu pih hana. Ureuëng geujaga batée giok sampai maté kab lé rimueng. Aléh nyoe aléh kon nyoe wallahu a'lam. Kok le watée nyan teungku lam masa traweh na teuingat neuh. Lam masa puasa teungku watée nyan. Aléh sibuleuen dua buleuen teuk keuneuk puasa meuteumeung batée giok. Ureuëng sibok batée giok. Wow. Sibok ngon batée giok. Teungoh itraweh, subhana malikil maut. Geublah batée. Uroe nyoe ho batée nyan teungku. Hana lé. Teutiek-tiek batée meukab nyan lah hana lé arok ureuëng. Pakon geucabot nikmat galak, pakon nikmat hana syukur, kufur dia keu Allah. Embong dia teungku. Bahasa ureuëng embong, bahasa ureuëng embong, bak duek-duek peugahlah masalah-masalah embong. Dudoe ureuëng laén ka geutoh embong yue geukheun lé ureuëng nyan, "Hai! Ikah dub nan keukayaan embong maté ureuëng. Ah, ka peugah haba na, lagée ureuëng pungo. Meunyoe ngon lôn bék ka pungo-pungo droe, meunyoe ilak pungo lôn leubeh bak pungo kah." Nyan bahasa ureuëng bong, trok pungo hana leubeh keu gob. Bukon keu nyan. Meunyoe ilak pungo lôn leubeh bak pungo kah nyoe, pungo bukon keu nyan, dek bak geujok keu gob dek pungo nyan. Nyan bahasa embong. Ureuëng tuha duek bak panteue jaga, atawa abu-abu chik tuha bacut, iéleumé masa muda cit hana jak mita. Jak beuet cit ka beu-o. Hah? Duek inan bak rangkang, cok kitab peurukunan, meurunoe, meurunoe ayat, baca keudroe hana soe meurunoe. Mulai daripada usalli, yang kemudian baca iftitah, Fatihah, ayat pendek, sampai bak tahiyat. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah. Ayyuhan nabiyyu, ayyuhan nabiyyu geukheun. Paih deungoe kheun nabiyyu wa rahmatullah, iwoe cucoe dari dayah Kuta Krueng. Paih deungoe, abu, kon nabiyyu. Nabiyyu. Geujaweueb, "Hai, barô sa, barô ka jaweueb, ka peurunoe kée ka tuha." Cek-cek ék that, meukupiah pih galong göt ka pasoe lam ulée ka geureutak lôn. Ka kon nabiyyu, ka kon nabiyyu, soe cit yue, maka keu yue. Ka geunak kon mak jih, padahai mak jih hana geuh cit. Geukheun sombong. Sombong dia. Maka kesombongan, takalon lam sejarah, kesombongan Karun ditenggelamkan dalam bumi. Harta cukup jai. Saboh uroe meungadu, "Musa, bantu lôn Musa, lôn gasien that-that Musa, bantu." Geubantu lé Nabi Musa deungon peurintah Allah lewat Jibril, geujok méuh bak ôk. Nyoe pat méuh kelola. Peugöt lah kiban-kiban nyang carông gata. Geubri iéleumé lé Allah untuk kelola méuh, peugöt keu gleueng basa tanyoe, peugöt keu subang, peugöt dan sebagainya lah pakaian ureueng inong. Ipeubloe, ipeubloe, kaya, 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 Teungku Karun nyan. Harta kôb jai. Sehingga ka melebihi harta daripada ureueng-ureueng kaya di nanggroe nyan, peurintah Allah, "Musa, ambilkan zakat di harta Karun ada milik orang-orang miskin dan fakir." Geutoh lé Nabi Musa keupada dua droe ureueng, beudôh lé lakée siat bak Karun, bak harta nyan ada milik orang fakir dan miskin. Itulak lé Karun. Urusan jak cok harta lôn, masa lôn gasien meusidroe hana soe bantu. Nyoe lôn hék kukeureuja watée ka kaya, ka jakeuet nyoe, ka hak gasien nyoe, ka hak fakir jih, beudôh jak peutak. Beudôh ureueng nyan lapor bak Nabi Musa, "Ya Rasulullah, Musa kalamullah, Karun menolak kedatangan kami." Jak lom singoh, tertolak. Jak lom kali keulhée, masih tertolak. Geupeurintah lé Allah, geubri laporan, "Ya Allah, Karun menolak perintah-Mu dan perintahku." Perintah Allah, "Jangan ambil lagi hartanya, biarkan saja. Hari ini bumi milikmu Musa, bumoe atra gata, peulaku kiban galak gata." Karena Karun ka melebihi batas, han ipatéh haba Nabi Musa dan tidak taat akan Allah, geucok tungkat geupéh ateueh tanoh. Bam, geupéh ateueh tanoh, Teungku, meukuak tanoh. Tenggelamlah Musa, jiôt lé tanoh. Phon, dudoe barô harta. Jadi na saboh peuneugah, nyoe lôn peuteungoh lôn seutôt-seutôt referensi kitab. Nyan pih lôn deungoe-deungoe dalam pembahasan kajian. Mulai geukhok Nabi Musa ateueh tanoh nyan, ilôb si Karun lé bumoe, sampai saat nyoe si Karun mantong diuet. Mantong diuet, diuet dari phon tanoh, iuet, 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 sampai trok u yup. Jadi na nyang saboh peuneugah, apabila Karun ka trok bak lapisan keutujoh daripada bumoe, nyan ka trok masa kiamat donya. Meunan peuneugah, cuma nyoe lôn seutôt-seutôt cit ilée, nyan bèk ilée that neupeuteh. Ah, watèe ka teuuet daripada si Karun, na ureueng kheun, "Nyan hai politik Musa." "Pakon, pakon, pakon?" "Nyan kalon, nyan si Karun ka iuet lé bumoe, nyan tinggai harta, nyang keu harta geucok Nabi Musa." Itudoh lom Nabi Musa lé ureueng. Geucok sigoe teuk tangkat, pam, geupéh ateueh tanoh, teuhah keumbali, ubena harta karun mandum mi'ut. Soe keuneuk kheun lom? Beudôh ureuëng gampông lancot-lancot bak saboh uroe teungoh geukueh-kueh mon ka meuteumeung saboh harta meucak. Bu geukheun harta ka, pai uet nyoe ho tumboh. Harta karun. Fir'aun ditenggelamkan dalam Lautan Merah. Sombong karena mengaku dirinya sebagai Tuhan. Ha, sampai lam lagu ureuëng meudike, nyang peue sok nan? Nyang itiek lam kuali? Masyitah. Ya, itiek Masyitah. Ha? Dalam sejarah dan lain sebagainya, geutenggelamkan lé Allah. Dengan Musa juga. Geupéh ie laôt tu, ha? Lewat Nabi Musa keudeh, baru jikot awaknyan maté tenggelam. Uroe nyoe tuboh Fir'aun nyan dimumikan di Mesir. Ya, enteuk umi meunan leubeh-leubeh péng pané dang, jeuet umi jak enteuk u Mesir. Ya, trok bak simpang Empeue, simpang Tugu Kota Bireuen nyan, wék ju arah Takengon teuk, keudeh rot simpang Butong, keudeh u Meulaboh, nyan ék kapai keudeh u Mesir laju, insya Allah. Asai na péng trok tajak. Man dadang tajak u Mesir daripada tajak kalon Fir'aun, gét tajak kalon Ka'bah ilée. Ya, meunan leubeh teuwoe bak Ka'bah, piôh bak Fir'aun. Ha, oh, na leubeh péng lom, tajak saweue kubu Abu Lahab. Ya, bak nyan cara di tanyoe, ka meunan. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah berbahagia, sombong. Nyang keujeuet, ileumé agama peureulée, ha? Ileumé donya peureulée. Keupeue ngat taturi? Nyang keujeuet, pakon uroe nyoe ureuëng jihina Nabi? Ilôn nyang hai lôn pike, mak. Keulompok Wahabi Salafi uroe nyoe meuyakini mak Nabi, ayah Nabi lam nuraka. Nyan ilôn hai lôn pike. Na saboh ustaz di Jakarta, soe nan nyan? Ustaz Pirang Ha. Ya, ka jih hana kheun nan asli Pirang Ha, eungkot tukang pajoh-pajoh eungkot, ya. Eungkot nyan keu Pirang Ha, nyan mita culok jaroe dalam nyan tinggai tuleueng ipajoh. Nyang keu lagée nyan akai jih. Ipeugah ayah Nabi, mak Nabi lam nuraka deungon dali bahwa na sidroe ureuëng itanyong, "Ya Rasulullah, ayah lôn ngon ayah lôn jinoe pat posisi?" Kheun Nabi, "Ayah gata lam nuraka, ayah lôn, ayah gata lam nuraka." Icok saboh dali kalimat ayah nyan woe keupada Abdullah. Ha, ipeugah lé jih. Ci neukalon saboh kisah pun nan Ukaisyah. Nyan kon keuluwarga Nabi. Watée Nabi keuneuk sakét geubi pengumuman, "Lôn nyoe dalam keuadaan sakét. Soe mantong nyang peureunah lôn poh ateueh tuboh gata uroe nyoe watée cok kisah." Kisas, cok kisas, poh balek. Hana ureuëng nyang keuneuk tueng bela keucuali tok sidroe nyan. "Ya Rasulullah, lôn." Geutanyong, "Peue salah lôn?" "Masa dalam seuh prang, ya Rasulullah, lôn agak bengkok bacut u luwa." Ha, pam neupéh ngon awé neubasa tanyoe. Neupeuteupat, paih keunong bak entang pruet lôn, ya Rasulullah. Uroe nyoe lôn masa lôn tueng bela. Ubena sahabat mandum gram geuh. Masa kamoe beurani tacok kisas bak Rasulullah, kheun Abu Bakar, tapoh tuboh lôn mantong. Umar pih meunan jawaban, Ali pih meunan. Geukheun lé Rasulullah, "Umar, Abu Bakar, Ali, Utsman, seungab, seungab, Allah ka geutueng ibadat gata, Allah ka geutueng iman gata. Seungab." Bilal bin Rabah, woe u rumoh, meurumpok ngon Fatimah. Ubuet keunan ya Rasulullah, cok awé nyang kuseupôt gobnyan masa lam seuh prang. Beudôh keudeh. Beudôh gobnyan lakée awé nyan bak Fatimah, "Fatimah, cok awé keupeue?" Na sidroe ureuëng geuneuk tueng bila Rasulullah, kareuna neuk cok kisas. Fatimah pun meurasa jengkel, sampai até na ureuëng neuk cok bila Nabi. Tapi Nabi ka geuyue cok-cok. Ah, watée ka na bak jaroe gobnyan teungku geuneuk seupôt Nabi, "Silakan." "Ya Rasulullah, posisi bak watée nyan Rasulullah, lôn bajée sikhan hana, ya Allah. Oh na watée lôn hana lôn sôk bajée. Keunong bak entang kulét lôn." Nabi pun geusilak bajée ubé deuh nyang peureulée. Meunan deuh pruet Rasulullah, geutiek teungku awé nyan geureungkhom dan geucôm pruet Nabi. Bena laén mandum tahu, peue geukheun Nabi, "Nyoe penghuni syurga." Nyan kon keuluwarga Nabi, nyan kon meulintée Nabi, nyan kon seupupu Nabi. Cukôp jiôh ngon Rasulullah, ureuëng nyang beriman keu Rasulullah, geucôm kulét Nabi tamong syurga geujameun Rasulullah, geujamin. Bagaimana ibunda Nabi, ayah Rasulullah, 9 buleuen Nabi Muhammad dalam kandungan Aminah. Meuthon-thon Nur Muhammad dalam jasad Abdullah. Kiban cara awaknyan jibi peumahaman deungon iktikad bahwa ibunda ayah Nabi tamong nuraka. Na'udzubillahi min zalik, summa na'udzubillah. Pakon uroe nyoe awaknyan jiklaim lagée nyan? Karena mereka tidak mengenal Nabi. Han sama lagée tanyoe turi, walau hana takalon langsung, tapi iman mereka tertolak meunyoe lagée nyan peumahaman. Nyoe keuh uroe nyoe teungku, nyan akidah nyang model meunan, meubacut pih bék ilôb di dalam hati aneuëk-aneuëk geutanyoe. Nyoe dayah teumpat mendidik, teumpat geukreh, geupinah ubena nyang meunentang deungon Ahlus Sunnati wal Jamaah. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia. Maulid Rasulullah memperingati zaman di mana Nabi telah dilahirkan. Ada sebahagian kelompok yang mengklaim bahwa haram melakukan acara maulid, sama dengan mereka menolak bahwa pada tanggal 12 Rabiul Awal 571 Masehi, Nabi pernah dilahirkan.